hane Puilana hambai maraga sini dara Samuel Devan mate sini dara jiten tipurana jong norok miani social media ba mian norok news channel noi mangkhana sini je sini sakrajak je sini susoi ba nana sini je Purnalokhi Tripura jong abona ang abona teyei news khlaimani bini je o nong khno teyei bo je masaya malangia problem na teyei news khlaimani pheba kopal kaham chini chini nana Purnalokhi Tripura ne samo chini dara Samuel bai chini dara dajiten basakha borok ana contact kaika mia horo jate borok rang rohonai o rangni nongni manui rok samung lungmung kanmung chumung tei yakungni jota rok rojak mane paiye bene jong thik bini kok haikena jong paiye tini bini nawo tisagoi toboi roi ropaikha jong belaike hambai maro chini dara songno aba haikia teibo borok simia teibo chini Tripura sora kabong tong jong phadi jong aba haike jong tini khoksa khoknoi jong chini Tripura sorama masaya malangya no jong chubakha ke borok bosuk jolatei kha sajai tongmane belaikhana kha hamjago ba boroni kha srango masaya tongmane joro tini masa kha mane aba haike bo bisi burum burum romai salkoloma romai je jongjal masaya malangya tabo je watui jora watui nobani jora kabangma korija boroni bagoi tamane sane ekdom jongjal sagoi sapai meya jate bini kuno saidi rok engkam kore aboni bagai jong news haika jong news khamne olo sini o news ba jong kok awai mane bisingtei norok dara songnugoi hel khaika belekhe hambai maro jongbo tei chini nana bo hambai rekha tei aro bwskango norok chubanai khe chubai mano jong sobo soba jong abo norokni bwskango update phului tongnai jong tini bini no sabaikha chini nana chini Purnalokhi ni no sabaikha jong bini para wngkha Rishimukh assembly ni Madrampur ADC village jong sabaikha je mandi paimani rokha tei rang puisa bo khoros khaiei mane jesok rang basika abono roi rekha jong asongno manjotongni sin logi hambai।